Дьокуускай саҥарар. Олохтоох бириэмэ киэһэ 5 чаас 15 мүнүүтэ. Говорит Якутск. Время в столице 17 часов 15 минут. Бүгүн Саха сирин араадьыйата саҥарбыта 95 сыла. Бу дьоһун күнүнэн Сахабыт сирин бары олохтоохторун, күндү истээччилэрбитин, ытыктабыллаах биир идэлээхтэрбитин итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! 1930 сыллаахха сэтинньи сэттис күнүгэр Саха радиота аан бастаан Дьокуускайга, Покровскайга, Табаҕаҕа, Өктөмҥө уонна Намҥа холбоммута. Ити күн Улуу Өктөөпкө аналлаах дакылааты дьон-сэргэ ол саҕанааҕы араадьыйа хаһыат нөҥүө истибитэ. Бастакы биэрии тиһэх сонун үс сылынан тахсыбыта. Ол кэнниттэн эһиилигэр Саха сирин суруйааччыларын маҥнайгы конференциятиттэн быһа холбонуу буолбута. Отутус сылларга радио долгуна үгүс сиргэ тиийэн Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кэмигэр радио норуоту кыайыыга кынаттыыр. Эйэлээх олоххо саҥа техникэ, устуудьуйа тэриллэр, үлэ тэтимирэр. Сэттэ уонус аҕыс уонус сылларга Саха радиота дойду норуот ситиһиитин толору сырдатан бастыҥынан ааттанар. Айымньылаах үлэ килбиэннээх суолун Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Алексеевич Кондаков курдук дьоһун дьон тэлэн кэллэ. Ийэ тылы харааннаан, норуот духуобунай баайын үйэтитэн, Сахабыт сирин төлкөтүн Саха радиотын көмүс пуондата түстэһэр. Күн бүгүн айымньылаахтык саҥа кэм кэрэһитэ буолан, эргиччи тохтоло суох үлэлиир Тэтим Саха радиотын сыһыарыытын нөҥүө 100 тыһыынчаттан тахса истээччи саҥа күнү бииргэ көрсөр. Олохпут кэрэһитэ сайдыыга тирэх уурсар модун күүс Тэтим Саха радиота сэтинньи сэттис күнүгэр 95 сыла. Үгүс көлүөнэ истээччилэр Саха радиотын диктордарын көмүс куоластарынан саҥа күнү бииргэ көрсөллөрө. Олоххо таптал иҥэрбит, үтүөҕэ, кэрэҕэ уһуйбут, үтүөкэн дьоммут, чахчы да көмүс куоластарбыт үтүө мөссүөннэрин өргө сүрэххэ билигин эргитэн санаан аһыаҕыҥ. Дьокуускай саҕарар үтүө сасаданын таҕар. Биһиги халандаарбыт циклтан литературнай биэрии. Республика тиһэх сонуннарын аналлаах таһаарыытын саҕалыыбыт. Хаһан да умнуллуохтара суоҕа ол суостаах ытык сэрии Кыйыттан сыллара. кыйыга сирдээбит Кыһыл былаахпытын өрө уунан Күн-дьыл тохтообокко ааһар чор туруйа курдук субуһан, олох киэҥник атыллаан хаамар иннин диэки тоҕучугуруйан. Ырыа анала кэрэ уонна сырдык. Норуокка бэрт былыр-былыргыттан тойуксу дьону дьоллоохтор диэн мээнэҕэ ааттаабаттар. Сырдык сайаҕас талааным, күндү көмүс куолаһы үтүө кэрэ киһини кытта көрсөр бу улахан үөрүү, дьол. Диктор Екатерина Местникова бүгүн Саха радиота төрүттэммитэ 95 сылыгар төрөөбүтэ 105 сыла туолла. Биһиги көмүс куоласпыт диктор Екатерина Местникова этэн аһарбытын курдук күндү кэрэ киһини кытта көрсөр Бу үөрүү уонна дьол бүгүн бу дьоһун күҥҥэ биһиги радиобыт килбиэннээх суолугар умнулубат үтүө суолу хаалларбыт ытыктыыр дьоммутун биһиги аҕам хаастаах биир идэлээхтэрбитин көрсөбүт. Биһиги студиябытыгар Россия бочуоттаах радиһа, СССР радиотын уонна телевидениетын туйгуна Светлана Захаровна Ильина, Россия сибээһин маастара, Саха Республикатын сибээһин үтүөлээх үлэһитэ Андрей Иванович Ребров. Үтүө кээнэ. Дьэ, чахчы даҕаны Светлана Захаровна оччолорго эн үйэҥ аранара өттүгэр Саха радиотыгар режиссерунан үлэлии кэлэргэр хайдах кэм этэй? Оччолорго эһиги хайдах биэриини таҥар, хомуйар этигитий? Оо, оччолорго Сэбиэскэй Союзтан бу 95 сыл анараа өттүгэр радио улахан оруола баһаам буолла дии. Туох бар экономическай, социальнай үөрэх, доруобуйа, туох бар барыта информация радионан барар этэ. Оперативнайынан уонна самый главный ол телевидение да суох, атын радио да суох. Бу биһиги радиобыт эрэ баар. Уонна 95 сыл устата бу биһиги сахалыы саҥаран саха радиота күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. Мин оччолорго кэлэрбэр ветераннар өссө бара бааллар этэ. Ол иһин үгүс ветераннары билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик өйдөөн ааһыахпын, ахтыахпын баҕарабын. Кинилэр киһи быһыытынан муударайдара, үлэһит быһыытынан киэҥ, холку санаалара, аны бу эдэр ыччакка харыстабыллаахтык сыһыаннара олус чугас билигин уонна мин ол итинник кэрэ дьоннору бастакы теле радиосурналистары кытта үлэлээбиппиттэн олус астынабын уонна кинилэртэн биллэн турар элбэх кэрэни, үчүгэйи сомсон ылбытым буолуо дии саныыбын. Оччолорго эһиги бу Гарри Зельбети кытта биллиилээх биһиги режиссердэрбитин чахчы даҕаны көрөн-истэн кинилэри кытта тэҥҥэ алтыһан үлэлээтэххит дии. Ол хаҕана дьэ пленканы кырыйан этэргэ диэри билиҥҥи курдук техническэй өттүнэн оччолорго уустуктардаах этэ. Ол да буоллар эһиги барытын кыайбыт көлүөнэҕит. Гарри Зельбет туһунан. Мин радиоҕа кэлэрбэр икки режиссер баар этэ. Нууччалыыга Гарри Зельбет үлэлиир, сахалыыга оччолортон да биллэр лирическэй саха поэта Николай Гаврильевич Дьяконов үлэлииллэр этэ. Онтон мин үһүс киһинэн кэлбитим кэннэ чаас да элбээбитэ, инньэ гынан миигин икки тылынан үлэлииргэ үлэлээбитинэн бардаҕым диэмин. Гарри Борисович наһаа үрдүк культуралаах режиссер этэ уонна кини режиссер уонна киһи быһыытынан эдэр ыччаттары кытта уопсай тыла наһаа булар этэ. Билигин мин өйдүүбүн бу современный разговор быһа эфиргэ тахсар нууччалыы молодежный эдэр ыччат биэриитин кини ыытар этэ. Онно автордарынан күн бүгүн республикаҕа биллэр Сергей Суранов уонна Альбина Данилова үлэлииллэр этэ. Ону кытта тэҥҥэ Гарри Зельбет олох киинэҕэ сылдьар, театрга сылдьар, оҕолорун кытта тэҥҥэ сылдьар этэ. Оннук кини, ол иһин кинини наһаа убаастыыллар этэ уонна эдэрдэр наһаа тардыһаллар этэ киниэхэ. Үлэлээбит кэмнэргит чаҕылхай түгэннэриттэн санаан ахтан аастахха, эн Анастасия Амбросьевалыын оҥорбут радиоспектакльгыт Суздаль куоракка баран бииринэн кэлбитэ дии. Ити радиоспектакль Семен Ермолаев пьесатынан турбута радиоспектакль. Ити биһиги тоҕуһун сылларга, тоҕуһуону саҥаларыгар 92 сыллаахха да буолуон сөп. Суздальга аан дойдутааҕы маҥнайгы радиоспектакльлар фестиваллара буолбута. Онно кыттаммыт биһиги дипломант буолан кэлбиппит. Бу билигин күөх экраҥҥа көстөр биһиги ытыктабыллаах биир идэлээхтэрбит Николай Максимовы, биһиги Валентина Прибыткинаны, бу этэргэ диэри биһиги көмүс куоластарбытын диктордары кытары барыларын эһиги биир тэтимҥэ үлэлээн ааспыт чахчы да дьоллоох, айымньылаах көлүөнэҕит. Оннук. Мин элбэх билигин убаастыыр республикаҕа биллэр суруналыыстары кытта үлэлээбитим ити Макар Баишев, Иван Ксенофонтов, Иван Борисов, элбэхтэр уонна суруйааччылар Георгий Борисов, Иван Алексеев, Миронов, Вениамин Миронов Оннору кытта, онтон да атыттары кытта элбэх ити Владимир Варламов пропагандаҕа элбэх үгүс талааннаах суруналыыстары кытта алтыспыппыттан биллэн турар астынабын. Чахчы даҕаны бу радио эһиги олоххут арахсыспат аргыһа. Радионы кытта эһиги тэҥҥэ бэйэҕит тус олоххут эмиэ уларыйан, киһи быһыытынан сайдан, улуканаах үтүө дьону кытта суруйааччылары, бөлүһүөктэри, халайааччылары кытта бииргэ үлэлээн ааспыккыт. Оннук бөҕө буоллаады. Ол хаҕана ол араадьыйаҥ биир эрэ били электроннай туох информация диэбит курдук. Инньэ гынан туох бар партийнай үлэһиттэриҥ, үчүгэй үлэлээх үлэһиттэр, норуот хаһаайыстыбата, промышленность, доруобуйа, үөрэх барыта кэлэр буоллахтара. Дьэ, ону таһынан искусствоҥ, культураҥ Букка барыта араадьыйаннан ааһаллар этэ. Ол иһин ол кэмнэнээҕи артыыстары да суруйааччылары да кытта үгүстүк алтыстахпыт дии биһиги. Чахчы радио хас биирдиибит олоҕор үтүө сабыдыаллаах биһиги бу кэм устата үлэлээн кэлбит аҕам хаастаах ити көлүөнэни умнубаппыт, өрүү үйэтитэр кинилэр тустарынан кэпсиир аналлаахпыт. Дьэ, онон биһиги радиобыт киэн туттуута Николай Алексеевич Кондаков туһунан кэпсээн аһабыт. Радиобыт киэн туттуута буолбут Сэбиэскэй Союз Дьоруойа суруналыыс Николай Алексеевич Кондаков аатынан телевидение уонна радио эйгэтигэр Саха Республикатын Ил Дархатын Ил Дарханын бириэмийэтэ олохтоммута. Биир идэлээхтэрбит Юрий Сергеев, Альбина Тарбукина, Анна Пудова, Ангелина Шадринова уонна Эдуард Турдых бу бириэмийэ лауреаттара. Чахчы даҕаны, оччолорго биһиги тэрилтэбит генеральнай дириэктэрэ Иван Михайлович Андросов тэрийбит Кондаков аатынан сквергэ сыл аайы биһиги бастыҥнары чиэстиибит. Дьоруой мөссүөнүн боруонсаҕа үйэтитэн, кини үйэлээх үтүө мөссүөнүгэр сибэкки дьөрбөтүн уурабыт. Оттон Николай Кондаков көмүс куолаһа биһиги радиобыт көмүс пуондатыгар үйэтиллибитэ. Сылтан сыл Николай Кондаков куолаһа, кини биэриилэрэ өссө дириҥ ис хоһооннонор, дорҕоонноохтук, иэйиилээхтик иһиллэр. Эрэйи муҥу көрбүттэргэ, баттаммыттарга, таҕастаммыттарга үөрүүнү муҥура суох дьолу аҕалбыппыт кырдьык да үчүгэй суол этэ. Өлүү бэлэһиттэн биһиги өрүһүйтэлээбит босхолоспут дьоннорбут имнэрин эргиппит буоллаҕына, мин дьоллоох киһибин, иэспин төлөөбүт эбиппин. Радио техническэй өттүнэн сайдарыгар сибээс эйгэтин үлэһиттэрэ улахан өҥөлөөхтөр. Андрей Иванович, радио техническэй өттүнэн саҥа таһымҥа тахсыытыгар биһиги сибээспит үлэһиттэрин оруоллара олус улахан. Биллэн турар, тоҕо диэтэххинэ, бу радиобыт технология сайдыытын кытта сибээстээх. Сибээс үлэһиттэрэ үлэлээннэр, кинилэр үлэлэрин түмүктэрэ. Ол иһин эти радиобыт технологията уларыйан, бастаан биллэрбит курдук проводной радио этэ, хас 100 000 провод Сахабыт сиригэр тардыллыбыта ким даахпатаа буолуо, ахсааннаах буолуохтаах. Вот, онтон кэнники бу 66 сылга ити Тулагинаҕа бастакы радиостанция киирбитигэр 96 сыла. Бу аһаҕан дьылга юбилей буолар эбит, 60 сыл буолар. Ол туохха короткие длинные волны диэн били как раз ити Муҥхаалап уруһуйга уруһуйдаммыт радиоприемниктарга дьон истэр буолбута. Вот. Онтон үһүс этаппыт тугунан сибээстээх? Телевидение хайдыытынан. НВК саха телевидениетин ырытыннараары биһиги ол саҕана ГУП сытыыр телевидение на радио техническэй киинэ улахан ситим туппуппут телевидение ырытар. Спутнигынан өрө көтөҕөн баран нэһилиэктэргэ көрдөрөр гына оннук да технологиянна 2007 сылга радио ситимин туппуппут. FM диапазоҥҥа ол FM диапазон тутуллуу ситиммит билигин үлэлии турар. Онон билигин радио истээччилэрэ истэллэр, иһиллэхэтин онон хайыллыһын ылыллар. Дьэ, билин санаан көрдөххө, оччолорго улахан техническэй уларыы кэмигэр хайдахтаах курдук үтүө суобастаахтык, айымньылаахтык үлэлээн кэлбиттэрий биһиги техниктарбыт. Биһиги билигин өйдүүбүт ээ. Бу Николай Климовскайтан хаҕалаан Дроздов буоллун, кэлин биһигини кытта бииргэ үлэлээбит техниктэр Валерий Суханов, Владимир Иванов, Наталья Долгова биһиги киэн туттуубут Саха сирин сибээһин үтүөлээх үлэһитэ, биһиги киэн туттар Надежда Иннокентьевна Скрябинабыт курдук үтүө дьон үлэлээн аспыта. Билигин дьиҥинэн, Андрей Иванович, ылан көрдөххө, эн эмиэ техническэй өттүгэр сайдыыга улахан кылаатын киллэрсибит аҕаҥ. Эһиги дьиэ кэргэн эмиэ техническэй өттүн баһылаан династия буолаҕыт дии. Ити ханнык оройуоҥҥа этэй? Бука хоту оройуон буолуохтаах. Оннук туох баар аха. Мин аҕам били эдэр сылдьан дойдутугар Саганнаах нэһилиэгэ Абый улууһугар радист баня диэн ааттаммыта. Как раз ол проводной радионы тардыбыта ол нэһилиэгэр. Ол оннук аттана албыта. Оттон дьиигинэн, конечно, кини профессиятынан аты үлэҕэ үлэлээбитэ. Вот. Онон аҕабын бүгүн көҥүллээтэххинэ эҕэрдэлиибит бүгүн төрөөбүккүнэ. 95 биир сылын бүгүн туолла. Бүгүн. Алақабын эҕэрдэлиибит. Дьоһун күнэ. Онон биһи ыалбытыгар туох күтөгүн бырааһынньык диэххэ курдук. Чахчы дьиктиэ киһи дьылҕата үлэтин кытта эмиэ ситимнээх буолар эбит. Диктор Екатерина Николаевна Местникова бүгүн төрөөбүт күнэ. Эһиги аҕаҕыт эмиэ сибээс эйгэтин үлэһитэ бүгүн төрөөбүт күнэ уонна биһиги эдэр үлэһиппит Светлана Попова эмиэ бүгүн радио төрүттэммит күнүгэр эмиэ дьоһун күнэ. Биһиги дохсун ытыстыһынан бүгүн ытыктабыллаах, аҕам хаастаах, үтүөкэн суолу иһитэлэн кэлбит биир идэлээхтэрбитигэр дохсун ытыстыаһын бэлэхчибит Елизавета Романова, гражданскай доблесть биһиги бэлиэ киэн туттуутун ылбыт үтүөкэн киһибит Вера Петровна Захарова, республика үтүөлээх үлэһитэ Владимир Индигирскэй, көмүс куоласпыт Татьяна Афанасьевна Гоголева истиҥ пионерскай саһарҕаны Саҕалаан, кэлин өссө Оҕо телерадиоакадемиятын салайбыта Хотугу Улуска уонна Алгыстаах биһиги түһүлгэбит ааптара. Билэн турар биһиги уопсастыбаннай кэриспэндиэннэрбит Наталья, эһиги кинини биһиги Наталья да Наталья Степанова. Наталья Степанова кини архыып докумүөннэрин, саһарбыт лиистэрин сөргүтэр, кэпсиир, биһиги тыктыыр киһибит. Уонна санаайабыт биһиги куппут-сүүппүт бөҕө буоларыгар дьоһун кылаатын киллэрбит киһи. Любовь Ивановна, Любовь Васильевна Иванова оччолорго биһиги өссө араадьыйа материалын массыыҥкаҕа бэчээттиир кэммитигэр аҕыс сыллар бүтүүлэриттэн кэлэн күн бүгүн биһиги тэрилтэбитигэр дьоһуннук төрдүнтэн тахса сыл үлэлии-хамсыы сылдьар бэтэрээммит. Ангелина Шадринова биһиги уус-уран биэриилэрбитин үйэтиппит, араадьыйа ис кыаҕын таһаарбыт уонна устуоруйатын үөрэтэр-чинчийэр биир идэлээхпит. Бүгүн биһиги киэн туттабыт уонна дохсун тыстыһынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна бу үбүлүйдээх түгэҥҥэ Андрей Иванович Александр Борисовы ахтан санаан ааһар тоҕустаах. Александр Ильич оттон биллэр туран сибээс уонна бу цифровой технология сайдыытыгар улахан үлэни оҥорбута. Бастаан били ТСТ салайааччытынан олох эдэр сааһыгар кэлбит эбит. Анаан көрдөхпүнэ 35 сааһыгар салайбыта бу ТСТ-ры. Онтон уже правительство эм баран ити улахан программалары олоххо киллэрэн эгиннээн туоҕу электронное правительство эгин диэн олох киэн туохтаах этэ, көрүүлээх этэ. Ол иһин даже туох биир проект баара. Саха сиригэр бэйэтигэр туспа спутник баар буолуохтаах дии. Онно мин үлэһэрдибитэ. Почти тиийэ ол сылга хэптэ. Олох катартан иҥнэн турбут. Те ону тохтомуоҕа чисто из-за валютных там отношений диэбиккэ курдук. Вот. Ата Александр Ильич, конечно, эрдэ барбыта хомолтолоох. Ата киһи барыта билэр. Уонна били туох өттүнэн, общественный өттүнэн эмиэ били кини ыытар телепроега Охота рыбалка Якутия аан дойду барыта билэр буолбута. Били сахабыт сирин сырдатан игиннэр. Вот. Техника өттүгэр, конечно, улахан үлэ барбыта. Хас да улахан программа, госпрограмма хуруйан олоххо киллэрбиппит. Ол бэппитин кудуйти НБК-ны ырытар ситими туппуптугар ол программаны наар киэн туттар этэ. Единственная программа выполнена на 100% тизи наар кэпсээччи кини. Ытыктабылаах Светлана Захаровна, Андрей Иванович бу үбүлүөйдээх бырааһынньыгынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, дьолу-соргуну, туйгун доруобуйаны баҕарабыт. Махтал. Эһиги тэлэн кэлбит килбиэннээх суолгутун биһиги радиобыт бүгүҥҥү көлүөнэтэ салгыыр. Эһиги үтүө мөссүөҥҥүтүгэр биһиги үлэҕэ бэринии, идэҕэ бэринии үтүө холобурун көрөбүт. Махтал эһиэхэ. Биһиги эфирбитин салгыыбыт, билигин угуйукка барыахпыт. Ол кэнниттэн биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Саха радиота саҥарбыта 95 сылынан күндү истээччилэрбит. Дохсун тыстыаһын эһиэхэ истээччилэрбитигэр аныыбыт. Бу олоххо учуутал бэйэтин үөрэнээччитинэн, суруйааччы айымньытынан. Худуоһунньук суруйбут хартыынатынан биллэр эбит буоллаҕына, суруналыыс барахсан оҥорбут биэриитинэн биһиринэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар бэйэлэрин биэриилэринэн истээччилэрин сөхтөрбүт радио историятын салҕаабыт үтүөкэннээх ытык дьоммут биир идэлээхтэрбит кэлэн олороллор. Дохсунутус тыаһа. Музыкальнай редакцияҕа өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит Аргыс музыкальнай биэрии ааптара, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Вера Петровна Захарова уонна музыкальнай салон биэрии ааптара, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Петрович Индигирскэй. Үтүө киэһэнэн. Вера Петровна, эн өр сыл үлэлээбит Николай Маркович Жиловцову кытары алтыһан ааспытыҥ, үгүс ырыа хуордарын, ансаамбыллары кытары хайдах үлэлиир этигитий? От мин бастаан 1974 сыллаахха музыкальный училище бүтэрэн бараммын манна хуорга ыллыы кэлбитим. Учууталым Надежда Семеновна Шепелева сиэтэн аҕалбыта Феврония Алексеевнаҕа. Онно түөрт сыл ыллаабытым хуорга. Оттон Светлана Прокопьевна Неустроева музыкальнай редакцияҕа миэхэ үлэһит редактор наада диэннэр кэлин хуортан көрдөөбүттэр. Онно миигин Феврония Алексеевна бу үлэлиэххин сөп диэн миигин онно ыыппыта. Онно кэлэммит музыкальнай редакцияҕа 10 сыл записка үлэлээбитим студияҕа. Оттуда биһи биллэр ырыаһыттарбытын, мелодистарбытын, артыыстарбытын запистаан пуондаҕа хааллардахпытчы. Ол запистар билигин даҕаны Оттол запистар билигин даҕаны үлэлии сыталлар буоллаа туттуллаллар. Суолталара хаһан да сүтүө суоҕа дии саныыбын. Ол үлэлии сыттахпыттан ону туохха редактор наада диэн Николай Марковичтааҕар Жиловцову кытта редакцияҕа редакторынан анаабыттара. Онно бэйэм Аргыс диэн музыкальнай биэриилээх этим. Оттон ол саҕана биһиги үгүстүк улуустарга элбэх командировкаларга сылдьарбыт, самодеятельностары хоруйа сатыырбыт, ырыа ааптардарын, мелодистары, ырыа хоруйар поэттары ыҥыраммыт студиямна запистыыр этибит. Онтубут да билигин даҕаны иһин фондаҕа туһалыы сыттаҕа дии. Онон үлэбит көстөрө буолла дии саныыбын. Онно Дьэ, кырдьык, оччолорго музыкальнай редакция Саха радиотын ырыаннан киэргэтэргэ, көмүс пуонданы байытыыга Саха сирин кэрийэн, эһиги Вера Петровна Кэбээйи түгэҕэр, Орто Халымаҕа тиийэ мелодистары кытта баран үлэлэһэн, оннооҕор хуордары кытары суруйан кэлэр этигитти. Суруйан самодеятельность фестиваль кыттааччыларын самодеятельностары барылар хоруйар буллахпыт Хордар диэн мелодистар, биирдиилээн иккилээн толорооччулар. Уустарына сылдьан элбэхтик хоруйар этибит. Кэбээйигэ сылдьыбытым, Муомаҕа, Абыйга тиийэ сылдьыбытым. Ону таһынан архаа улуустары Сунтаарга, Бүлүүгэ барытыгар сырыттаҕым дии. Илин эҥэрдэргэ хастыыта даҕаны эмиэ оннук сылдьар этибит. Дьэ итиннэ бииргэ үлэлэргитигэр звукоператор Розаида Манатова эһиги редакциятыгар бииргэ үлэлээбит, быйыл дьоһуннаах 75 көмүс сааһын көрсүбүт Елизавета Петровна Романова бу эһиги айар кэлэктиипкит. Дьэ билигин санаан көрдөххө, Вера Петровна эн уһун кэм устата радиоҕа үлэлээн, радио бу көмүс микрофон суруналыыстар өрөспүүбүлүкэтээҕи бириэмэлэрин лауреата, ону тэҥэ дьиэ кэргэҥҥин кытары бииргэ суулаан гыл эбэтэ буолан олороҕун. Дьэ итини эдэр сылдьан араас командировкаларга барар-кэлэр кэмҥитигэр хайдах дьүөрэлиир этигитий? Оттон ол хаанаттан биллэн турар аймахтарбыт көмөлөһөллөр буоллаа дии. Балтыларбыт, Уонна ол подругаларбыт, дьоннорбут кэлэн көмөлөһөн оҕолорбутун көрөр буоллахтар ол иһин туохтан да иннибэккэ командировкаҕа хаһан кыһын буоллун, сайын буоллун өрүү сылдьар буоллахпыт. Дьэ, эһиги ити үтүө холобургутунан биһиги эдэр ыытааччыларбыт сарсыарда эрдэ чаастан үлэлэригэр кэлэн микрофон иннигэр олорон үтүө сарсыарданан күндү истээччилэрбит диэн эҕэрдэлэһэллэр. Бүгүн биһиги эдэр Киэн туттар радио инники көлүөнэтигэр дохсун ытыстыаҕын аныыбыт. Күндү доҕоттор, ылан көрдөххө, бу идэҕэ бэринии үтүө холобура киһи олоххо бэриниититтэн уонна идэҕэ бэриниититтэн саҕыллар. Эн ханыххар, Вера Петровна, идэҕэ, үлэҕэ бэринии бу тугуй? Оттон ырыа кырдьык мин олох төрүөхпүттэн аналым курдук этэ. Ол иһин оҕо да сылдьаммын өрүү мас орон үрдүгэр тахха-тахха ыллаан концерт иһин көрдөрө оонньуур буоларбыт. Онтон оскуоланы бүтэрээт сразу музыкальный училище кэллэм дии. Вокальное отделениеҕа үөрэнэн бүтэрэн пенсия таххыахпар дылы ырыаны дьарыктанан ырыаны дьаарыстаан диэккэ дылы сыымайдаан үлэлээн дьоннору кытта көрсөн пенсия таҕыстаҕым дии. Эптэ ырыам олох олохпун кытта ыга сибээстээх. Дьэ, эһиги үтүө холобургутугар биһиги чахчы үлэҕэ бэринии үтүө холобурун көрөбүт. Ол иһин даҕаны Владимир Петрович Индигирскэй бу Илин Сибииргэ бэйэтин эйгэтигэр бастыҥ преподаватель аатын ылбыта. Оттон оччолорго Саха радиотыгар үлэлиир кэмигэр музыкальный салон биһиги республикабыт киэн туттуута этэ. Ол Владимир Петрович ити эн биирилэргэр саха сирин искусствотын үйэтиппитин оччотооҕу биирин геройдарын ахтан ханаан ааҕыҥда. Отон кэпсиэм иннинэ мин махтаныахпын баҕарабын эһиэхэ саха культурнай төлөөх үлэһиттэригэр Альбина Афанасьевнаҕа, Эдуард Егоровичка биһи маннык үчүгэй бырааһынньыкка бу прямой тахсан биирии ыыта олороргут наһаа чэпчэки буолбатах мин билэбин. Онон наһаа артистичнай, наһаа профессиональныйдык кэпсэтэ олоробут диэхпин сөп уонна биһитин бу көрө истэ олорор биһи күндү радио истээччилэрбит биһи кини кинилэр тустарыгар үлэлээтэхпит үлэлии үлэри ырыттаахпыт ол иһин махтаныахпын баҕарабын уонна биһи көрөммүн бу ветераннарбын наһаа астынабын махтанабын аны буоллаҕына мин билин баҕар биһитин радионан ду истэ истэ олороро булуо ду телевизорын көрө олороро булуо да биһи бастакы НВК президена Семен Афанасьевич Бырдьыканов Ол Семен Афанасьевич Бырдьыканов мин киниэхэ эмиэ махтанабын, то диэтэҕинэ мин кини үлэлии сырыттаҕына кэллэҕим диэтэ 1992 сыллаахха. Оны кэлэн ыҥыран биһи эмиэ убаастыыр салайааччыбыт, директорбыт Агафья Семеновна Птицына буолар. Кинилэр наһаа үчүгэй миин көрсөн, кэпсэттэн, маннык тугу барытын кэпсээн, хайда үлэлиэхтээхпиний, туох хаҥа сүрээни киллэриэхтээхпин барытын кэпсииллэр этэ. Уонна почти инструкция курдук миэхэ наставление оҥорбуттара. Вот билигин баҕар бырааһынньыкка олорон кэпсииргэ чэпчэки булуо барыта үөрүүлээх курдук ол эрэн үлэҕэ ханнык баҕар үлэҕэ проблема баар. Ол эрэн биһи бары бу Альбина Афанасьевна уонна бары бу Эдуард Егорович бары биһи наһаа үчүгдүк үлэлээн ааспыппыт. Оннук ээ, Мин наһаа астынабын аа. Өйдүүбүн ээ, Владимир Петрович ырыаннан көрүдүөр устун иһэр буолааччыгын. Оннук. Уонна киирдэххинэ редакцияҕар Николай Свешников, Елизавета Романова, Петровна. Эһиги редакцияҕа талааччыта Вера Петровна. Бары Петровичтар. Бары Петровичтар диэн биһиги күлэр этибит. Бөтүрүөбүс уолаттара, кыргыттара. Дьэ, ити кэмҥит көмүс кэмнэр. Оннук. Билигин эһиги бу ааскытыгар кэлэн олорон кэннигитин эргиллэн көрдөххүтүнэ, радио суолугар ордук тугу өйдөөн хаалбыккытый? Бу сахалыы саҥаны хараанныырга, саха ырыатын, саха матыыбын кини саха норуотун духовнай баайын норуокка тиэрдиигэ кылааттаах дьоҥҥут. Итини кытта эбээстээн дьэ олоххут бу түһү суолугар туга тиэтигитий? Вера Петровна. Аты тэппикки курдук мин олоом кырдьа олох ырыаны кытта эбээстээх. Онон биһи биллэр ити ырыа айааччыларбытын, ырыаһыттарбытын үйэтиппит туохпут ол буоллаҕа өҥөбүт. Онон киммит аатын үйэтиттэн дьоҥҥо-сэргэҕэ билиҥҥэ да биллэрэ турарбыт ол биһи үлэбит түмүгэ буоллаа дии. Үлэбит онтон көстөр. Оччотооҕуга устан хаалларбыт эһиги записьтаргыт, музыка буоллун, ырыа буоллун, баччааҥҥа диэри тэтим Саха радиотын долгунугар тахсаллар, дьону-сэргэни долгуталлар. Уонна бу урукку да кэми, билиҥҥи да кэми олус ситимнииллэр. Ситимнииллэр. Билигин бу ханыыбын ээ. Феврония Алексеевна Баишева хайдахтаах курдук улуукан үтүө дьыаланы оҥорбутуй. Аны бу биһиги Галина Кривошапкабыт. Кини олоҕун аргыһа Түҥгүрээдэ биһиги радиобыт биир бастакы халаяччыта этэ. Галина Кривошапка хаҕана хайдахтаах курдук норуоту дьүрүскэнинэн, матыыбынан, ырыа дорҕоонунан, музыка алыбынан саҥа кыайыыларга кынаттаабыт кэммит баар этэ. Радио хора, радио оркестра диэн баар этилэр дии. Хойукка да баар. Оннуттан биһиги киэн туттубут бу Феврония Алексеевна Баишеваны кытта эһиги бииргэ алтыһан үлэлээбиккит. Дьэ, чахчы умнулубат кэмнэр, Владимир Петрович. Оттон мин биирибэр бары ааттаммыт ааттар бары миэхэ герой буоллахтара дии. Галина Михайловна Кривошапка, Феврония Алексеевна Баишева, аны был туох бар улуу артыыстар, Матвей Лобанов, онно Мин маннык гынар этим. Бириим кэнниттэн диктордарынан аахтарар этим. Онно был диктордар ким Наталья Сазонова, Валентина Гавриловна бэйэлэрин үчүгэй куоластарынан профессиональный этэр этилэр. Уважаемые радиослушатели, если вы желаете, чтобы в музыкальном салоне гостил какой-нибудь ваш любимый герой, напишите нам по адресу диэтилэр. Ол кэнтэ хурук бөтө кэлэр этэ, оны таптыыр ол артыыстарын ду, геройдарын да ыҥыртыыр этилэр. Она мин ыҥырар этим. Онно кына мин Ольга Иванова Сидоркевичи оҕонньорун кытта Амматтан ыҥыран музыкальный салоҥҥа миэхэ хоноһо буолбута. Ол түмүгэр биһиги радиобыт көмүс пуондугар оччотооҕу кэм ырыалара кичэллээхтик уурулла сылдьаллар. Ырыа барахсан эмиэ бу киһи олоҕун сэһэргиир, саха сирин хайдыытын кэрэһэлиир чахчы дьикти дьүрүскэн. Өйдүүгүт, Владимир Петрович, көмүс куолас туһунан Ануфриева хайдахтаах курдук үчүгэй ырыалара сайылык, сэбиэскэй кэмҥэ. Сайылыгын барахсан да. Петровна ити ырыалары барытын өйдүүр буолуохтаах. Билэн буолла. Олорон биһи наар классикары буолбатта биһи эстраданы эмиэ сырдатар этибит, фольклор эмиэ сырдатар этибит. Онно мэйэлэ артистар кэлбэттэр биһиэхэ, например, Наталья Трапезникова, Марфа Колесова, Ангелина Фарушина тахсан эрэллэр этилэр, Николай Донской, барларын музыканы салонан ааспыт дьоннор ити артистар. Дьэти эһиги тэлбит суолгутун биһиги көлүөнэ аныгы кэм суруналыыстара дьоһуннаахтык салгыыллар. Аҕыйах сыллааҕыта биһиги радиобытыгар тыыннаах дорҕоон диэн эһиги саҕалаабыт бу үлэҕитин Марина Пермякова, Иван Тарасов саҥалыы тыыннаан Саха радиотыгар уонна күөх экраҥҥа таһаарбыттара. Эһиги оччолорго көмүс пуондаҕа хаалларбыт ырыаҕытын билигин ааспыт кэм ырыаларыгар биһиги редактордарбыт таһаара тураллар. Биһиги махтанабыт. Нэдиэлэҕэ биэстэ тахсар биэрии. Олортон биир кэмин биһиги Эдуард Турдыхпыт эмиэ ыытар. Хотурдааҕыта Анна Егорова туһунан Эдуард хайдахтаах курдук үчүгэй биэриини таһаарбыт. Оттон Владимир Петрович, эн Степан Егорович Дадаскиновы кытары үлэлээбит кэмҥин күндүтүк саныыр буолуохтааххын. Саҥарар Дьокуускай диэн биһиги аҕам хаастаах биир идэлээхпит. Киэҥ ис хоһоонноох чахчы радио олоҕун кэпсиир хоһооно күн бүгүн суолтатын сүтэрбэт. Хайдах киһи этэй, хайдах урналыыс этэй, бэйиэт быһыытынан? Оттон мин этиэхпин баара, мин баар хан хороҕуна ханыыбына. Ара радиоҕа үлэлээбэн үлэлээбэт үлэлээбэтэҕим этэ буолла. Мин инник ырыа суруйбат эбиппин. Тоҕо диэтэххинэ Степан Егорович Даскина улуу киһи буолла дии. Поэт, драматург, Гевен радиостанция халайааччыта. Ону киһи мээлэ-мээлэ тутан кэпсэппэккин. Ону мин радиоҕа үлэлиир буоламмын, бииргэ коридорга көстө дорооболоһор буоламмыт. Мин кинини көрдөһөр били командировка аайы неделя командировка аһыдьар, хоту иһиринэн. Ону баһыл Степан Егорович мин редакция киирэн мин кэпсэтиэхпин баҕарабын диэбиппэр. Кэлэн мин кэпсэттэм дии. Мин бу хоту ийэ туһунан ырыа ырыа суруйуохпун баҕарабын диэн. Ону хастын күнүгэр миэхэ хоһоон аҕалан биэрбитэ. Ол кэнниттэн ырыа сразу ылламмыта. Ити тоҕо диэтэ родина ырыа. Степан Егорович тыллара мин мелодиям ырыа аранжировката Евгений Коченков буолар. Аны бастакы толору радионан барар. Онон барыта ити табыллыбыт ырыа тоҕо диэтэххэ радио хуолтата барыта. Радио үскэ. Эһиги идэтийбит Чахчы бу дьүрүскэн эйгэтигэр, ырыа эйгэтигэр таһымнаах дьон буолаҥҥыт, холобур Вера Петровна билигин бу дьоһун сынньалаҥар олорон Турцияҕа тиийэ Далбар ансаамбылга эмиэ ыллыыр. Онон эһиги бу идэҕит олоххо көхтөөх буоларгытыгар биир улахан тирэҕи уурбут. Владимир Петрович, онон бүгүн биһиги радиобыт саҥарбыта 95 сылыгар Степан Егорович Дадаскиновы биһиги истээччилэрбитигэр санатан туран Кини тылларыгар «Мин хотугу ийэкээм» диэн ырыаҕын санатан ыллыаҥ буолаарай? Үөрэ-үөрэ дудубун, барылары анныыбын. Микрофон берелер, да? Музыка. хотугу ийэкэм минньигэстэйэр иэкэс харнурала сыттахын күөл тумана сыттахын ийэ сыллан ылым дуу ийэ куан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын алындаҕыным аптаах түөһүм сылаҕын сүрдээҕин да суохтаатым сүрэҕим тэбэр тэбэр тыаһын ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын. Уонна күөлүм уутуну учумтутук одуулуур иэр сырдык харахын имэрийэ көрүөммүн ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын мин хотугу ийэкэм минньигэстэйэр иэкэс харнуурала сыттахын күөл тумана сыттахын ийэ сыллаан ылым дуу ийэ куһаан ылым дуу оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын оҕо сааспын саныахпын оҕо буолан ылыахпын. Күндү көрөөччүлэрбит, угуйук кэнниттэн биһигини кытары бииргэ булаарыҥ, Тэтим Саха радиота бииритин салгыыр радио төрүттэммитэ 95 сылыгар аналлаах биэрии салҕанар.